Nɛr malä wee kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ nɔŋ ruacni kä Nuer Online TV channel. Mi liŋ ruac ɛmɛ kä Facebook, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi Nuer Online TV bi jɛ follow. Kä mi gui̱ci jɛ kä YouTube channel, go̱rɛ ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV channel. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ ruac thi̱n, ɛnɔ, bɛ lam mi da̱a̱n a ca gɔ̱r ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri. Ala kui̱ election kä. Tëë jɔm mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱rɛ bä nyuak yɛ kɛɛl. Kɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n a wä ŋuani kɛ jɛ rɛy kumɛ SPLA-IO. Ala kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ pith ɛ thil Nuäri. Mi ŋäc yɛn ti diaal kɔn la̱t kɛ rut yɛn tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ka̱n wëë kä mi naan ci kɛn a gɔ̱r. Mi guic kɔn ti diaal kɔn tin wiɛl kɛ ro̱diɛn. Salva Kiir Mayardit focus dɛ kɛɛliw tëë kä ɣöö bɛ kumɛ dɛ la kumɛ SPLM min tekɛ jɛ. Ba jɛ naŋ nhiam mi di kä nɛy ti kɔn bi naŋ nhiam kɛ Nuäri. Ŋäcɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ mi thilɛ Nuäri cɛ kumɛ dɛ cɛ bi piith. A jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ cɛ Nuäri politician ni diaal cɛ kɛ bɛ kac kɛn diaal. A jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ ci Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ kɔr Salva Kiir Mayardit cɛ päl. Mi wä yɛn kä message ni kɛ diaal yɛn kɛ jek kä social media ti latdɛ. Ɛn ɣöö ram mi da̱a̱n bi kɛn a kuany ɛn in Salva Kiir Mayardit. Of course, we all know. A jɛn piny Salva Kiir Mayardit bi ri diaal bikɛ gɔw. Bi development bɛ ben. Liakɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit kɛ tetdɛ i̱ ca independent ca jɛ jek. Independent duŋ South Sudan. A jɛn i̱ ca independent ɛmɔ ca jek kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Na question ɣöö nɛnɛ kä yɛn Nuäri diaal kiɛn ram mi liŋ thok naath ɔ. Kɛ nɛy da̱ŋ di ci cu jɛ kɛ go̱r kä ɣöö ba South Sudan ba jɛ jek. Kɛ nɛy da̱ŋ di ci li̱w ɔ kɛ kui̱ kä ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Kiɛ during liberation struggle kɛ ŋa̱ni ci cu jɛ lo̱ŋɔ kɛ ɣöö ba South Sudan ba jɛ jek kiɛ ba jɛ cɔl i̱ country ɛn walɛ. A diɛw jɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit kä ci Ezekiel Lol Gatkuoth kä ci nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Kɛ ji̱ all Junubin cikɛ struggle kɛ ɣöö ba South Sudan ba jɛ jek. Mɛ nɛy tin kɔn ci ikiɛn tɛth niɛn. Kɛn diaal cikɛ struggle thil ram mi kɛn struggle. Ɛ Nuɛr, ɛ Ja̱ŋ, ɛ Bar, ɛ Equatoria, kɛ nɛy diaal kɔn tɛɛt anybody. Cɛ struggle kɛ ɣöö ba South Sudan ba lɛli ba jek. Ɛ man nɛɛni diaal. So mi lat jɛ walɛ ni ɣöö i̱ ɛ tit Salva Kiir Mayardit ɛ wrong, ci thuɔ̱k ɛ kac. Thilɛ thuɔ̱k mi a rɛydɛ. Ɛ confusion mi kua create ni jɛ kä ɣöö ba Salva Kiir Mayardit ba jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi wi̱c kɔn raan mi guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ mi nhiam. Deri dhil ti kɛ kɛk mi gɔaa ni ŋak cɛ nɛmɛ cɛ lat. Ŋak ram mi gɔaa, ŋak ci cuer, ŋak cɛ ŋuan cɛ kɛ dee cuer, ŋak ɛmɔ dee nɛ diaal derɛ kä mat. Jɛn la raan ɛ kuany kɛ jɛ mɔ, special mi cɛ wee kä ɣöö ruac ji̱ thuk duël ti ŋuan. Bɛ dhil ti kɛ ɣöö ba ji̱ ŋa̱c ɛ thuk duël dɔ̱diɛn, ba ji̱ ŋa̱c ɛ thuk duël dɔ̱diɛn ɛmɛ ca bi no̱o̱ŋ ni ji̱ out of blue, ɛn ɣöö ŋak kä cɛ ben ɛ kuäär ran kä kuac kɛ ji̱, ma ba go̱rɛ ba background ba jɛ ŋa̱c. Duundɛ kä Lol Gatkuoth kä ruacɛ cɛ lar ɛn ɣöö kɛn bi kɛn kuany ni Salva Kiir Mayardit. Yes, ti kɛn kɛ right, ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi kɛn position ni kɛn bi kɛn kɛ maintain. But question i̱ ɣöö nɛnɛ, ɛn Salva Kiir Mayardit bɛ kulɛ pass di? Junubin cikɛ cuc piny Salva Kiir Mayardit. Thil nɛy ti nhɔakɛ Salva Kiir Mayardit. Mi yɛn wä yɛn kä ɛ lät yɛn mɛn la cuali voting online kä social media. Kä mɛn ca lat bä wut ɛ cual kɛ Nhial Deng Nhial. Nhial Deng Nhial cɛ ruac. Bɛ go̱r ɔ bɛ thurdɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl kɔ bia mɛn dan cɛ lat gua̱a̱th ɛn bia liŋ bä. Mɛ report liŋ lat kɔn ɛmɛ ɛ mi ca gɔ̱r ɛnɔ kä ca lat ɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ wä wi̱c wëë kä jɛ. Ɛn ɣöö wec ci wä ni jɛ rɛy malä, wec wä ni jɛn jiäkä right now. Ban mi dan ca go̱r kä ca lat dhen bi kɔn ɛ guic ɛn ɣöö ɛŋu mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ti kɔn thi̱n ɛn tämɛ ɛn Salva Kiir Mayardit. Ɛ gaat ja̱a̱nikiɛn kiɛ politician ɛn Nuääri kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö na ruac nakä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ci na ruac lɔrä baŋ, ruac nakä ti ca gɔ̱r, ruac nakä ti ŋa̱ckɛ no̱o̱k kɛ ŋuni kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Salva Kiir Mayardit, kä message ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Message ɛmɛ mi ca gɔ̱r kɛ kui̱dɛ ɛn ɛ tin kɔn tin la gat ja̱a̱n. Nhial Deng Nhial jɛn ɛn yɛn thurdɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ ti kɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ɔ. Ca thur kɛl. Message dɛ tëëkɛ message mi cɛ gɔ̱r mi banɛ liŋ kɛɛl. Nhial Deng Nhial cɛ gɔ̱r nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ cäŋ Salva Kiir Mayardit cuŋä rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Kä kui̱ny kua̱r mɛn bä ben ɛ cuŋä kä ruaadɛ ɛ thilɛ ram mi mɔ mi cuŋ kɛn kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ dee pa̱a̱th. Ɛ Nhial Deng Nhial. Nhial Deng Nhial mëëdan cɛ jiɛn rɛy kumɛ kä. Cɛ wee kä buɔ̱n ɛ cual kɛ UPA, United People Alliance. Mëë ca ben interview cɛ lat ɛ jɔc kɛ ca thiec ɛn ɣöö ji̱n ɛ ɛŋu mi guic ji̱ mi jiɛn kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱ ja̱ŋ diaal ciɛ kac nhial ɛn ɣöö ɛŋu mi jiɛn kɛ Nhial Deng Nhial rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ gat ja̱a̱n ɛmɛ ci dee jiɛn. Cɛ lat ɛ jɔc cɛ wee Salva Kiir Mayardit cɛ go̱r ɣöö ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat. Cakɔ jiɔkɛ kä ji̱n ɛŋu mi ken jiɛn yɛn Doctor Machar ni kɛ gua̱a̱th idan kɛ ɣöö jɛn ɛ tɛt Doctor Machar cɛ lat ɣöö guic ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bi rɔɔdɛ lɛl bi rɔɔdɛ gɛr. But cɛ kɛn kä Salva Kiir Mayardit kɛn rɔɔdɛ gɛr. Na mi guic yɛn ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ala Salva Kiir Mayardit jɛ lo̱k ɣöö bi mal bi ben ɔ. Cikɛ ja̱a̱ŋ diaal use ni ja̱a̱ŋ Salva Kiir Mayardit kɛn i̱ kɔn ko use lo̱ŋ kɛ ta̱a̱m mɛ kɛ Nuääri. Kui̱ Nuääri jɛn ɣöö na̱k ni kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ mi guic kɔn ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ dee kɔr thiec ɛnɛnɛ. Why? Ɛŋu mi lät Salva Kiir Mayardit ɛ? Ɛn party dɛ puɔ̱ny ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö bɛ kuany ni mi dɛɛr ɛ leŋu. Why? Ma näk dɛ kɛ Nuääri. So kui̱c ɛmɔ Kiir ɛ wa cäŋ lɛl ɛ rɔɔdɛ lɛ jiɛc kä ruaadɛ bä. Ɛ cäŋ lɛl ɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ bä cɛ dee min pa̱a̱th mɛ dɔ. A ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ Nhial Deng Nhial. Jɛ reality. Kɛ cɛ lat jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ mëëdan dee jiɛn kɔn Doctor Machar but cɛ guic ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit bi rɔ lɔ gɛr but cɛ kɛn. Kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn rɔɔdɛ gɛr. So right now tëëkɛ pa̱a̱t dɔ̱diɛn. Mɛ lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛnɛ. Ala kui̱ny kua̱ri kä Salva Kiir Mayardit jɛn option ɛ da̱a̱n ci duɔth. Thilɛ option dɔ̱diɛn. Jɛn option da̱a̱n ci duɔth kä jɛ ko̱o̱p bɛ ŋu lɛl bɛ pa̱a̱th ɛ nyɔk ɛ bɛ run dhiec ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ naŋ rɛy kuäärä. But bɛ pa̱a̱th di̱i̱t di. Kä wec ɛ wek kɛ mi rualɛ. Ɛn opposition group ëëdan mëë ku mal a tha̱a̱ny Dak Riɛk Macar. Lo̱kɛ jɛn ɣöö dee Riɛk Macar derɛ compete. Kä jɛ Riɛk Macar ëëdan ëë tha̱a̱ny mal cia ŋa̱cni kɛ 2013 mëë na̱k kɛ na. Lo̱k Salva Kiir Mayardit ɣöö ba kui̱ny kua̱rɛ ba jɛ la̱t kɛ 2015. A lo̱kdɛ kɛ ŋu, lo̱kdɛ kɛ ɣöö ba kui̱ny kua̱rɛ ba la̱t kɛ ɣöö guic jɛn ɣöö bɛ jiɛɛn rɛy kuäärä. Salva Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ ŋäth. Ban mi lat kɛ Nuääri gua̱a̱th mi ku kɔn ruac thi̱n ɛ tämɛ. Nuääri ɛ kɛ la riɛk kɔni kɛn ɛ kɔn den cuɔt kɛ Salva Kiir Mayardit mac. Kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit gua̱a̱th ya ben bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Of course dee tekɛ power, dee tekɛ lua̱ŋ. Ban mi tam du ben ɔni la bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ kä bɛ bɛc kɛ nɛy ti kɔn tin ti kɔr. Especially nɛy ti kɔn la Nuääri kɔn ti kɔr Salva Kiir Mayardit. Ala Nuääri right now kɛn enough is enough. Thil mi dɔ̱diɛn mi ci duɔth ɛ tämɛ kam Nuääri kɛnɛ Nuääri kɔn ti rɛy kumɛ kä. Jɛn cia liŋɔ rɛy wec kä Akobo. Mëë cia nɛn kä Walgak. A wa jɛn ko̱r bi rɔɔdɛ continue ɛn ɛ Nuäärä mɔ mi bi ɛ go̱o̱r ɔ ba use ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn fate dɛ ɛ mi daanɛ cia liŋ. Wen ɛ Nuäär wä kɛn kɛ wä nhiam. So question wä nɛnɛ. Yɛn Nuäär diaal kɔn ɛ cuŋ kɛ Salva Kiir Mayardit ɛŋu mi bia lat ɛn tämɛ? Ba yɛ bia run jakɔ ba yɛ nyɔk ɛ use ba yɛ naŋ. Ɛ Nuääri kɔn te rɛy wi̱c kä Juba kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɔn tin kual moc kuakä lɛ moc kɛ yio̱w i̱ wiaa li̱wɛ. Walɛ ŋu mi bia lɛl kɛ ɣöö cia nɛn tämɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ala Nuääri cikɛ step dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi thiap kɛnɛ. Yes, dee yɛn ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ Salva Kiir Mayardit bɛ lar ram danɛ bia kuany. Kɛ ɣöö kɛn Buɔ̱n cop kɛ 64 diaal. Cikɛ lat ɣöö kiɛ 78. Kɛ lat ɣöö bikɛ kui̱ny ni Salva Kiir Mayardit ikä. Ɛn buɔ̱n kɛ rɛydiɛn ci lar ɛn ɣöö no. Kɛn ɛ jɛn bi participate ɔ. Ala buɔ̱n Doctor Lam Akol. Cu buɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn ɛ kɛn ɛn ɣöö ɛ Salva Kiir Mayardit ba kui̱ny kɛ la ŋu, ala kuäär. Jɛn ba kuany ala kuäär ɔni kɛ 2026, 2026 ti kɔn thi̱n ɛn. Kɛ ɣöö ci duɔth ni pɛth tɔt bä la pay 12 cäŋ 22 kä pay 12 jɛn ba kui̱ny kua̱r ba tuk jɛ. So nɛy ti ɛ jɛn kun a rɛy la thiek ɛ jɛn ɔ mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛ buɔ̱n te buk yuri Salva Kiir Mayardit ikä. Kä wal go̱o̱rkɛ ɣöö kɛn ti kɔn bi kulɛ compete kɛ Salva Kiir Mayardit la candidate pa̱nykiɛn. Kä lo̱k kɛnɛ kɛ dualiɛn kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn wec South Sudan thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Bɛ remain kä position dan tëë thi̱n. Kɛ go̱rkɛ ram mi mɔ mi ti kɛ idea mi ji̱ di̱t mi bi mi gɔaa mi ca päl ɛ Salva Kiir Mayardit ba lɛ guic ɛn ɣöö derɛ la̱t. But right now ŋuani ŋot ɛ bec kɛn kɛ tam ti kɔn thi̱n ɛn. So jiɔk ni yɛn wä nɛnɛ Salva Kiir Mayardit wä bɛ survive ɛ Nuɛri kɛ kɛn Nuɛr wɛw tɔ̱tɔ̱ tin kuakä kɛ yio̱w. Ban mi wä tam mɔ wee wä thuɔ̱k. Wä Nuɛri diaal wa rɔ̱diɛn nyɔk mi riet kɛ rɔ̱diɛn bi Salva Kiir Mayardit bɛ duɔth kä ruaadɛ, kä ruaadɛ. Bɛ duɔth kä ruaadɛ. A cäŋ a ja̱a̱ŋ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ nhiam kɛ ja̱a̱ŋ ti kɛn ka the leader. So fate of South Sudan ba jɛ dhil determine a kui̱ny kua̱r mi dan ba la̱t. But kui̱ny kua̱r bɛ la fair and transparent. Kodi bi ram mi kuäär nhɔk lɔcdɛ jɛ bɛ jɛ kuany. Kɛn ɣöö bi kɛn all this political party bi ram mi dan a go̱o̱r a derɛ cuɔ̱ŋ bɛ ben. But Kiir dualɛ kɛ ŋa, ram mi dualɛ jɛ ɛ Doctor Riek Machar, including those Nuer people in kɔn tin lo̱kɛ Riek Machar. Jɛn mi go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö kɛn ɣöö diaal dee kɛ destroyed, dee diaal dee kɛ control ɛ Salva Kiir Mayardit. That is the reason. So kui̱c ɛmɔ nɛmɛ dee la mi wee kä yɛ. Mi lar kɛ jɛ Salva Kiir Mayardit jɛ ramdan bi kui̱ny kua̱ri kiɛ jɛ ramdan ba kui̱ny kä ɛ Nuɛri ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛn cikɛ fail already. Ɛ community diɛɛr ɛ Nuɛri bikɛ yuri kä mɔ. Ɛ ma so dee kɛ lar ɣöö Kiir Mayardit jɛ ramdan bia kuäär la thuɔ̱k. But ɛŋa bikɛ yuri kä mɔ? Kä kɛn state kɔ̱kiɛn tin ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, especially Jɔŋlei ŋuan Nuɛri thi̱n. So mi kɔn guic kɔn diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn ŋuan. So kɛ ɣöö ŋuani Nuɛri bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ Western Equatoria ŋuani nɛy ti cɔal kɛ ti ji̱ Equatoria. Unity State ŋuani Nuɛri thi̱n. Ma ti diaal a ti ci Salva Kiir Mayardit kɛ la̱t ka̱n kä Parwec. But still ci Salva Kiir Mayardit cɛ nɛn kɛnɛ ji̱ kua̱r tin kɔn la Nuɛri. So ɛ jɛn cia liŋ ɣɔni Kiir ku defend kä Nuɛri. So mi ca major direction dan dee Nuɛri wek jɛ mi ca jɛ ku la̱t ci mi ca lɛl ka Akobo nyuɔth jɛ ni kɛn diaal ba rɔ̱diɛn nyɔk mi ri̱t kä rɔ̱diɛn. Bi Salva Kiir Mayardit bɛ thil mi cual kɛ ram mi mɔ mi bi guɔ̱r, including them kɛn those Nuɛr weu tin kɔn ni di kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kɛn iri kɔn nak Nuɛri. Kä kɛn iri kɔn tin kua South Sudan kua jɛ destroy. Tin wä South Sudan cɛ bi tekɛ mal ɛ kɛn position la kamɛ kɛmɛni. Ciɛ ci Salva Kiir Mayardit ciɛ ci decision mi gɔaa ciɛ cɛ lan wal. Thil ram lo̱k Salva Kiir Mayardit, but idea ni tin kɔn kam kɛ jɛ, ni tin kɔn di kɛl kɛ jɛ, kɛn yar kɛ jɛ mɔni. Kɛn tin kɔn yar kɛ South Sudan bäni. Ɛn ɣöö South Sudan bɛ tekɛ mal cɛ bi nyɔk loc kä civil war, bɛ dee tet kɛ dee puɔ̱ny ni Salva Kiir Mayardit. And the first move bɛ dɛr lat ɣöö bɛ Doctor Machar bɛ dhi release, and then bikɛ wee kä dialogue after that, and then ba kui̱ny kua̱r ba ci plan. Ba thilɛ kui̱ny kua̱r mi dee lat ram kɛl kä ruat. Jɛn cia liŋ ca lar nhial dee nhial ɛn ɣöö cäŋ ɛ Salva Kiir Mayardit lɛt campaign kä ruat ɛmɔ. Wa cɛ dee path puɔ̱nyɛ kä ruat ɛ. Ɛn bia te mal ban nyɔk ji̱ kä lät rɔ̱diɛn.